Сүйінші хабар Таиландта бокстан өткен Азия чемпионатында жерлестеріміз 5 алтын, 1 күміш және 1 қола жүлдені жеңіп алып, жалпы командалық есепте 1-ші орынға ие болды. 2-ші орында Өзбекстан құрамасы тұрақтаса, 3-ші орын ринг-иелеріне бұйырды. Еліміздің қоржынына алтын салған спортшыларымыздың ішінде құрама капитаны Данияр Елеусінов, Олжас Сәттібаев, Әділбек Ниязымбетов, Василий Левит және Иван Дычко бар.